tilaqsuaq qaninnerulersipparput immitsinnulluk qaninnerulersilluta dusas Grønlandsbanken GM. Nunetsin itimassonnuk napersorsorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringi sillimmasisarfiit. Privatinut suliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini aipis operatøritut ilinniartussarsiorpugut soqutiinnikkuit mittartakatsinni annertunerusumik paassaqarsinnaavutit. Op. En halvleg. Kort 33. Arisiarlu. Alarteqqilerput. Arisiaq. Maanakaalarteqqaartussarup. Arisiarlu maanakkit 4-3 miksiuaqqallutik. Pissanganarpu qan eqqartivisimmassiners tamarmi horlit. Uani aqisiakkut eqqaavaat saassissineq taanna. Pissanganarpu. Kort 33. Sai berarfissarserpo. Rispak. Siulleq. Nummer 8. Isiliisinnaavu. Sollum isimmittilerpa. Ala. Atas ayunnipparussam isimmittilerpa mormaan piarersmanerathu. Mormaan Klaus Igi. Aqisiakkut mormanniat assut uani pingaaritilin tigeraav. Kort 30 en spak. Isiteraput. Ai! Ala. Mordernissaidi magippasikkaluarami. Ama morder. Ala. Arisiaq inspak. Anna mollut kulaatilaarli. Ittupillanneqarsimammat. Joone. Kort 33. Alersaqqikkusunkin iliisaqartariaqarpu. Kinguaqqapput minutsilnitniinangort. Kort 30. Kariarfissarsiorpo. Ekholm Alex. Misiteraanerilarp aalartinnermini kort 33. Første har der i mingaani
эққартивисима мисилераанери сариақарт. Таунаммерсуорнера аама арлалмаанак ингерлаппут. Ингам исиккаам арсаанерма аама U15 нарсами нивиссат нукапписсал тасиилами. Kort 33. Drejer Fissers retter op Arne Simonsen. Nummer ha. Olmanian. Kitsupa. Das nummer med Malin Kort 33. Kort 33 er artilluarneeqaa minut marlingaja ingerlareerneranni. Arsan paariwaat. Arsan aquppaamaanakkit. Eqqartivilluarsimap immaa aaqitassaminni. Sekkullu aqsiaq. Aqsiaq priarfissarsiorpoq. Tunuarsimaalaarti forsvar inissisimap. Kissanganak aqissiakkit. Ilawattissaneraataanna saassissina. Tunuarsimaaneri forsvar kort 33 aqissias sungisaasuarisimussuat ila. Ja, Søren Krotzmann. Anatan Mødersmus. Søren Krotzmann oqarnerat. Tassalumi. Nummer 11. Jørgen Pedersen. Isortitio. Fem. 3. Айлартиннерлугалуарт маулеккаапут. Сэнэм канорлуун наннеқарсиннааюаани. Яссунгаатиарпут. Så. Godt 33 gang. Danna. Siumaorangamik. Ili minut tunnisingitsortaamik. Initaq attraasaqangit. Taavalu akiani aqissiak ilawatsilluttaalerpaat aqissiakki ammalu amma aqissiakkit anføriat Nathan Müller ammigaatigisimmassavaat namminormi suli uani isingila aqissiak malum Ensbach aqissiamut Sikigeluarpo. Sekkullu kort 33. Ammalu.
илуутиппаллаарнагу ақиссиаккут Nicky Petersen Larborg så nummer 33 SM Arcellerillaqippo imatut angingikkalorluni Arsan maanaktigiartuaqippa aqissiap anhala aallartinaan kortretra aallartilluariluarami ой ала kortretrauk aalannerisariaq saasissinarmi tunisassaaruttor tau isum isimmiinarneqartarpoq akeqqal aqissial tautigisarpaa eqqissiltit aallarteqqilti tana aqissuusaanerisum saasissina kortretrau amigaatigiua Allan Roslein kortretrau mod Innsbruck Mode Alex Thielesen inusuttungugaama Alex Thielesen tyymissaanan ukiaqarpoq tyylisissaavo akisussaaffim tigisilluaqattaarpoq holleqatiminu tassalumi kaaleerarpaavia løbert isortitsuaq selvmål selvmållerpa ja 14 Michael Müller inusuttunguaq aqissiaq tariarfissarsiorpoq Hans-Ole Kleis ai tunumuraa suli periarfissarsaap qaangitseres Søren Kotsman men igeriitiisaanuullin Søren Kreutzmann tassuulu uteriillaqqipassu kortretrau periarfissarsigaluarput aqissiamorlin pingasin siuaqqaoq kortretrauk anginniassagini sukataartariaqaip iliiseqartariaqarp aama ma kingisinarpallaartinnati time out tigisariaqarpaat qiistissamil isimaqatigiisteqarti akerlaani aqissiakkit maanakkit arsaartigiartuarneran eqqissiarterpasippu uippakajarnajuersaarput inissisimanaat eeringilaa массаккумуугаллақ улаппутиссақарпаллаангилла ақиссиик
таамаатсимик массак эққиссиивиллит арсапаареруйорпаа. Kort 33. Frisbak. Nummer 1. Naallarneqarsimagami. Frisbak er bassa. Kassa isummitissallini piareersarpo Mikael Müller. Nalu assersuis eqquinner. Ja. Aqissiaq sassisuq Dartorqallaa tassaluumiisertillugu taanu inissilluaillugu Max Filemonsen målmand periarfissingiullu saasisseriataartorqallaillugu tas aqissiaq saassissine ilawatseqattaarpa Brunuinnip torqalluilluutunniipa arpat inittaliffaarillu suli aana torqallaaqattaarpu Frisbak pingaissaa annerpo normnit nikkerussin neriunnia aerpallaassangit Masakit kort 33 periarfissersiarpo Akiane Aqissia tunnellertaqattaarput tak isiginnaart nuannarisarpaat tunnellillinnuanneqaak situnnellerlinnaam nuannit kort 33 naqqanik nummer 8 ammalu aqsiamingaanni nummer 3 eqquinnarlu aqsiaq periarfissarsiorpo kaart saasissina torqallaqattaarpaa saassissinertik tuneeraallugu forsvaarilu inissisimalluangila maanakkimut kort 33 piffissaqarluarput nummer 12 kort 33 ningaanni Arni Thielisen aqissia periarfissarsiorpo Nikki Petersen Team timeout K33 pisaqeaqartippaat timeout singanon ja tunnitti peqarnayaram forsvaaqati ilamaarni matoqaliitaqattaapaati mattusaqatigiinissap atilaartigi paasap misiigattigi sanira pikiuraataqlu taamat insoorumинарму эққартигисарпу эққартикка эққаамалаартунниарси аспааригаангитсигам икиорнерилаарлу матоққасарнэрми аммалаарлу
Peter. Så 10 minutter så altså. Rammer frisk parkering. Tinggal sih. Tinggal sudah kau. Ja, qatsarpaatas forsvaarim oqaleqatiginerisиннаагалуарти таан илумоорпо oqaleqatigi паллаарпасингин таут ааликстилисинаам саасиссинерми икиор аммааниарт амигаатигуай ааланеринисса таан илумоорпо моотисисамат минут аққанилингаяавиит илуатсинниассагиникки сукатаартариақаагиппут коортреатраавик унаммин канерлун писеқарсиннаа контра контрат илуатсеқаттаарпаа Hans Ole Kleist. Ordet 3. Arisiamut. Arisiamme den annat. Nedavo takassa. Marseequmin annarsimaga. Kort 33. Alex Thielesen. Karis qangerpaa. Qangeraqaarlun inissilaanguarami iliuna. Alex Thielesen aingeqaama arsilerillaqqipaam pitsaavoq. Kontra Malman Piagasimo. Sekut Arisia. Inspak. Hans Ole Kleist. Mikki Petersen. Kalle Päiviä løber. Og til mål. Mikki Petersen i mål. Og 33. Hammer med Iluat Basarnau. Oi. Molkast. Amen i den nu. Så 20. Kort 33. Angititak Samin Minik. Arsiullorm tiginerluulaarnera. Periarfissarsingaatiaqaluarpo angititak. Peqqanoriarpisikkaluarpa. Luatippallaarni. Kort 33. Arisia frispark. Sissimagami. Kort 33 frispark. Killer Tinerasi Siullaq. Ni minut. Moorsisaman siuaqqapput aqissiarmaniitoq. Urupputeqanngillat. Inspak. Aqisiamal. Soorlum aqisiaani sippasikkaluara. Klatamma aliangaererpo. Amuitsinningan qaninneriwa. Ai.
den veteran periarfissarsigiluar Malman siuaqqanerani. Morilqulaalligit. Massakit aksiaq. Alapputeqarnani saassisuaq. Periarfissarussorm tunisipput. Iluatsingitsuukaminnik. Ala. Suli. Sukataarput. Nukersoqaat maanakkama. Assu. Soorluun. Uan paani aapan kisam attorami imma ingila. Uan paani Malmania saasissuaq. Ala. Saasisileqaluaqaaq. Aqassiat ulapputeqarnat tuneeraateruyo. Malman aapassaa attorpaama. Naliwa. Ala. Ala. Isaqtingayulluinnarpaat. Arnitilisin Arsartuarlin Malmaninguama Malmanimaam ayerinagassaageqqaaq. Aqassiaq. Periarfissarsit kortreetraayukkit. Ala ammalu forsvar. Oi. Soorluunna unitsinneqalaassagalu. Aportingaatiaram ivik Birkholm. Ja. Hanna. No taamattu. Massakut. Kontra. Oi. Angitsit tangayaavinnaami. Mikael Müller. Sinortulaalaalaarlu. Periarfissarsingaatiaqaluarpu. Ivik nikiveqqippoq. Ivik Birkholm. Angalisimaga. Sorpiareqinailers. Gits aqassiaq. Ala. Nangissinnaava nangikkalo. Morit. Silaqasawa. Aqassiaq. Ala. Aqassiaq. Saasisuaq. Soorluunna assakka. Frispark Abassa. 5 minutter 41 sekunder.
Aqisiaq periarpissarsuupoq frispark. Kortretraak iluatsingitsuoqattaarput maanakkimut maa qasilernerupianik. Suntamagam iluatsingitsuoqattaaramik maanakki. Kortretraak. Musakki aqisiakkut. Ala. Mollit niulanguarluit. Frispark. Aittaasimum. Sisamassaa. Marlera frisparkekkin straffing. Ngortussaamat eqqarsarluartariaqarput. Atorluassaginikkit. Akianilu aam. Frispark aqisiamut. Soorluuna nammagit. Taasliortoqarsimasoq. Takannalu nummer 8. Appaluttumik nittaavigineqarpoq. Alex Tillisen. Tässä ukhornanaassava arsallaqqitsigis taavalu kortretravikkit pingasivinnanngorallarpu 2 minut Akisinaarpaat tassami. Piffisimaalis. Aqisiik amorlanerillit saassissipmasakki. Ulupputissaqaavingillat. Aqisiaq saasissiuaq. Qulaatilaanguaq taam. Qulaallualaavillu. Sisamat. Tassallu. Mollipinneqimmaan siuaqqanaqa appuk. Qulakkiipaya pasikkaluorpa isertitassani takanna naatan Müller isersimao атаасоорлумила атаунисерта аннерникуунинуун ма иппасила таамааппасиппа qunaq ernerisимангитсақ таамаап Sækkut, Søren Kreutzmann, Hans Ole Kleist, Utimut, Gerd Skifte, Nathan Müller, Utimut, Gerd Skifte, Hammelume, Beklagen. Arissia, ой апасса сиангсеруиссуам писсарсиппу уна нусуссигами томмаамаанак оқалиисаа форделеқартиллу ингертиинарами налиуа фрисбаккит имаат налеқартиннера
Soorlum taamarpasingit. Kak arsallarpi. Ja. Nathan Møller. Isortoriarpa. Birkholm arsalerisinnaata kasigamaama. Kak. Luutsipallarnau. Ja. Anhalai allartikkam korteritravuk allartilluartoruussugaluarput. Arsan tigimmingaatiarlu saasissina. Aqassia. Toriarfissarsiarpo. Tamakkeqqinnikuput. Tassalumi. Ala. Salik Sipulonsen. Tusiaraapasippo. Aamtupinnangila. Unammina. Assororfiinikuutigis tamarmik. Tulleriit timikku sakkortulaasagami. Masakkullu. Aqissia. Toriarfissarsiorpo. Nicky Petersen. Ala. Uniorlugit. Nummer 19 kalder Bavia Løbert. Tassalo. Petersen. Utimod Jørgen Peter Petersen. Kortritravik saasissinert iluutsingeqattarpa. Ja. Ma Kontra. Aqassiaq. Kontran mooleqattarnikuup. Minut atas viviskuntilu kisarnerorpo. Qaatiginarsinnerorp tassani aqassia ayugaalermat. Unamineertulli qaasagitsi aati a B67 tullinguuput. Tassani B67 saspuingeq qavo. Angititap kisarneruutivikkaluarpaa mormaani. Aqassiaq kontra. Qaatoqatiginermikku luutsinngitsoorpaa. Nammisis tulli aatiga B67 saspuingeqqavo. Taavalu aatiga tasiilaminganni 3 puingeqqallin. Aamtaan unammin pissanganarsinnaaru. Team time out. Anna. Uanni
Baarlaanermi K33 Baarlaanermin kukkulortorsimapput nummaataami oqarpasippoq 20 sekunder. Tit. K33 Jone. Taseraqissinerpat K33 annit tidisen Nallit inaqinngillat aammalun. Soorluuna moolmaan torneqarallaavartu ja tassalu minno naammassivo aqissiaq manitumingaanaas oota arfilpigiseraart ajuaput K33 samaraat uannilu kampinsmeter unamminermi kinaassaanerс ilkinaassaanerс eqqariaru kaasissummingaan aqutsivo issimatitsiulun Kreutzmann Søren Kreutzmann dan akusinnau aammalu moolmaanniat molmania annaasilluaqattaarnikuuluni pissanganarpo Søren Kreutzmann inissaminiikkunarpo ja tassimaat am eqqissisimatitsigami arsaanermi yes uitulli aalartippata oqaasaqaqqikkimarpugut Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnulluk qaninnerulersilluta Dusas Grønlandsbanken GM. Lunetsinnitimmersornuk taperssorsorparput. Grønlandsbanken GM. Vi støtter sporten i hele Grønland. Illit forsikringit sillimmasiisarfiit. Privaatinutsuliffeqarfinnullu kalaallisut qallunaatullu oqaatsit atorlugit siunnersuisarpugut. Mittarfeqarfiini aiffisoperateuritut ilinniartussarsiorpugut soqutiinnikkuit mittartakatsinni annertunerusumik paassaqarsinnaavutit. Ja, nu skal vi i gang med B67, som ikke har imponeret særlig meget, men har vundet 2 kampe. Kan sådan set afgøre det selv i dag. Det skal vi lige komme ind på. Og så håber jeg, at vi kan få også lidt snak med Tassilak. Jimmy, jeg har ikke spillet prangende. Jeg har ikke spillet sådan, hvor man kan se, wow, det er B67, som styrer. Men I vinder kampene. Ja, vi har ikke helt fundet vores spil, som vi ved, vi kan. Specielt defensivt. Offensivt har jeg hele tiden været tryg, at jeg ved, hvad vi kan. Det er mere defensivt, vi skal lukke af, men i forhold til regionen og hele opstartsfasen, så har vi heller ikke vores rigtige målmænd med. Og der er selvfølgelig noget kommunikation mellem målmand og forsvar, som ikke helt været helt på plads, og det er ikke helt tilfredsstillende. Nej, det kan man også se i nogle kampene. Der var også nogle mål, der går ind og sådan noget. Er han blevet for gammel, eller hvad? Nej, men altså,
man skal lovprise ham for, at han tager en tørn mere. Han er en klubmand, og altså, vi kan heller ikke klandre ham for alle mål. Der er nogle forsvaret svigter også, og det må vi lave bedre. Vi ser specielt vores enkæde ikke helt har været der defensivt, og det må vi prøve at rette op på. Hvad skal vi forvente i dag? Hvordan stiller du op? Jamen, vi møder jo et hurtigt hold. De spiller meget på deres hurtighed. De har mange lange bolde, som vi har set meget i den her pulje. Og så vi prøver faktisk at stille os en smule mere længere tilbage på banen. Normalt kører vi jo meget højt pres. I dag stiller vi os lidt længere til banen og prøver at lade dem bygge op. Og så prøver vi at være lidt mere skarp defensivt. Fordi I kan jo afgøre det selv. Altså hvis de vinder, så bliver det lidt målforskel, og hvad ved jeg, og andre ting, der kommer til at spille ind. Så går du ind for at vinde kampen og lægge nummer 1'eren, eller fordi nu har vi også Arishak, som har vundet kampen. Og senere kommer vi til at se Young Guns og Neshlungwak. Vi ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Hvem vil du møde helst, og hvordan vil du komme videre herfra? Så vi starter med den her kamp, så er fokus her, og vi går selvfølgelig efter at vinde. Det gør vi altid. Samtidig vil jeg også gerne gøre god brug af vores bredde og få de sidste spillere ordentligt aktiveret i dag. Måske bliver det heller ikke prangende i dag. Det er heller ikke det, vi går efter. Vi går efter 3 point for at vinde puljen, og med hensyn til, hvem vi helst vil møde, så er det jo alle sammen god hold. Det er et meget organiseret hold, de her 3, der kæmper om at gå videre fra den anden pulje. Så der har vi ikke nogen favoritter at møde. Det bliver svære kampe herfra og så til slut. Ja, men jeg kan se, at du har nogle små sygdomme, og du har også nogle skader. Jeg kan også godt se nogle af dem, måske ikke helt op på toppen. Vil du holde fast i kæderne? Vil du ændre? Vil du stadigvæk fortsætte med at spille 3-1? Ja, så fortsætter primært med vores 3-1-system. Det er det, vi ligesom lader op med. Det kan godt være, at vi med den ene kæde går lidt mere over i noget 4-0, men det må vi lige se på. Det bliver nok primært 3 i den her, og så altså variation til det med at stille os lidt længere tilbage i defensivt, så kan det være, at vi kører noget 1-1-2 for at dække lidt op, for at støtte mere af de her opspil til pivot. God kamp, og tak. Tak. Ja, vi kommer lige ind på hans 3-1. Vi har set dem spille med Patrick her. Mest, og så veksler de med nogle andre ind imellem. Og det er selvfølgelig Nick Reimer, som også kommer ind og foran en gang imellem. Det er deres udgangsposition. Og det bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvordan de kommer til at løse den her, fordi jeg kan desværre ikke få nogen interview fra ATA Tasiilaq. Det kan være, at det kommer lidt senere. Jeg håber i hvert fald, at vi kan lige gå ind, måske ved anden halvleg eller et eller andet, fordi de har også en chance. Hvis de går hen og vinder den her kamp, så bliver det jo fuldstændig spændende. Med deres 3-1-spil her, og freestyle og totalt et meget individuelt og løbestærkt og teknisk høj klasse, må man sige, fra Tasiilaq, så det bliver rigtig spændende. Men nu skal vi videre og snakke om nogle andre ting. Jeg håber, Kim han kommer lige om lidt. Jeg venter bare på ham. Vi skal ind på, der var nogle spørgsmål også igen, hvor der er nogen, der spørger, hvor mange må man udvise i en kamp? Ja, dommeren han kan jo vel udvise så mange, der skal udvises. Når der skal udvises nogen, så bliver det jo bare udvist. Det kan jo sådan set spille også med 2 mand, hvis det er udvist. Og kampen bliver kun afblæst, hvis det ikke har flere på bænken, det kan sætte ind. Det må dog være minimum 3 spillere på banen, hvor det kan spille hele kampen. Men er der flere, der får røde kort, og at det ikke har flere, det kan sætte ind på bænken, så bliver kampen afblæst. Det er sådan reglerne er. Så det er rigtig, rigtig spændende at se, om det nu sker, fordi det er 3. kamp, og der har været lidt sygdom forskellige steder. Der har også været nogle udvisninger, men med de udvisninger, der er det også sådan, heldigvis har det ikke været direkte kort forløbig. Reglerne omkring KK, det er meget tydelige. En kamp, man får 2 gule kort, det giver ikke karantæne. Og får man direkte røde kort, det giver karantæne, men til gengæld får man 3
3 gule kort i løbet af kampene, og så har man karantæne. Men får man 2 gule kort i en samme kamp, og får røde kort, og så næste gang får man også en gul kort, og så har man også karantæne. Så det er sådan reglerne er lige omkring det her. Og tak.